Dzieciaki, dzieciaki, znów to samo jak co dzień. Jestem sobie po prostu zwykły, szary przechodzień. Owszem, leczę jak umiem, bowiem lubię się trudzić, a zwierzęta rozumiem stokroć lepiej niż ludzi. Znam ich mowę. Naprawdę? Starsi nie chcą w to wierzyć. Bo to sztuka ogromna. Wiele lat trzeba przeżyć, wciąż się uczyć i uczyć od ciebie, żaby, bociana. Ach, jak chciałbym być duży i pracować u pana. Przyjdzie czas, pomyślimy. Teraz jeszcze nie pora. No, bądź zdrowy. Słuchajcie, pożegnajmy doktora. Drogi panie, drogi panowie, idzie doktor Niewoli. Najmądrzejszy na świecie człowiek, dobry doktor Niewoli. Śpiewają, wrzeszczą, urwisy śmieszne. A! Niech tam, szkodzić nie chcą nikomu. Zimno idzie z jesiennym zmierzchem. Ciekawe, co tam zastanę w domu? Jak się masz, Poli? Witaj, doktorze. Znów gdzieś zgubiłeś swój ciepły szal. Nie krzycz, papuszko. Zimno na dworze. Mów, gdzie jest szalik? Było mi żal. Nędzarza? Chłopca? Psa. W budzie leżał na gołej ziemi, trząsł się jak w fedrze. Dałeś mu szalik. Zmarzł, biedny zwierzak. Jeśli koń zmarznie, płaszcz z siebie zedrzesz. Same przez ciebie straty i szkody. Ach, ach, ach. Co to? Pewnie krokodyl. Idź tam, doktorku, bo twoja siostra jakoś nie bardzo mu dzisiaj rada. Rozmowa z siostrą to rzecz nieprosta, lecz z krokodylem ostro pogadam. Klaro, czy można... Późna godzina. Wejdź, drogi bracie. Wejdź i spójrz na to, jak nad twą siostrą drżącą jak trzcina znęca się wstrętny twój aligator. To jest krokodyl. Nie krzycz, duszko. Złość twej piękności zaszkodzić może. Ta bestia weszła pod moje łóżko. Precz z tego domu, aligatorze. Nie wstyd ci mieszkać z takim potworem? Wziąłem go z cyrku. Zęby miał chore. A ty od drobiazg znów wpadasz w złość. Dość mam już tego. Dość, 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 dość. Zgodziłam się, mój panie, na myszy w fortepianie. Lecz nigdy w życiu nie wyrażę na to zgody, żeby pod łóżkiem mym rozwalał się krokodyl. Nie stać mnie na to, by odesłać go za morze. Więc niech do cyrku się wynosi na arenę. Ba, do zgryzienia to najbardziej twardy orzech. Choć jest artystą, na okropną cierpi tremę. Gniewa się, duszko. Też pytanie. Gniewam srodze. Więc cóż mam zrobić? Rób co zechcesz. Ja wychodzę. Wychodzisz? Dokąd? Ależ klaro, tak nie można! Wychodzę za mąż. Bywaj zdrów. Naprawdę. Poszła. Ba, lecz co dalej? Kto urządzi wszystkie święta? Kto dom posprząta? Kto upierze? My! Zwierzęta! Zwierzęta doktora, doktora nie boli. Obroń się zatroszczą od dziś. Zielona papuga na imię mi Poli. I wilk wielorasowy pies bryś. I świnka pik-pik, i małka ci-ci, i tłusta Katiuszka taś-tasi. Choć przyszłoby mi na dziób ze zmęczenia paść. Hej! Bardzo to miłe, tylu chętnych do pomocy. Z całego serca wam dziękuję, moi drodzy. Jestem najstarsza, więc jeżeli pan pozwoli, obejmę rządy. Bardzo słusznie, droga Poli. Ot i sprawy ułożone. Jakoś sobie poradzimy.
Siądźmy teraz u kominka, by doczekać pani zimy. Doktorze, ktoś po nocy szybę puka. Gość zapewne. Rabuś może. Otwórz, cici. To jaskółka. Oczy szkliste. Lód na piórkach. Cudem chyba nie zginęła. Przecież wszystkie jaskółeczki obleciały za ocean. Szybko, trzeba ją odchuchać. No, zbudź się, ptaszku. Biedaczko. Pije. Pije. Będzie żyła. Powiedz nam, nie odleciałaś? Odleciałam i wróciłam. Co się stało? Och, nieszczęście. Krewnych czyci chyba 200 z wielką prośbą mnie przysyła. Mam pod skrzydłem list do ciebie. Leki twoje nieomylne, a tam klęska. Czytaj. Czytaj. Dr nie boli. Bardzo pilne. Nad wyraz szanowny doktorze nie boli. Przybywaj, przybywaj, przybywaj. Bo głowa nas boli i gardło nas boli. I sił z każdą chwilą ubywa. Szympansy, goryle kichają na mile. Małpiątka zanoszą się kaszlem. Przybywaj, doktorze, ty jeden pomożesz. Inaczej zginiemy na zawsze. Podpisany z wszystkich wolą wódz plemienia szympans Lolo. Zginą bracia, zginą siostry, zginie całe małpie plemię. Przypadek jakiś ostry. Lecz zwalczymy epidemię. Nie płacz, cici, nikt nie zginie. Jeszcze stać mnie na tę podróż, choćbym sprzedać miał cylinder i ostatni z szafy obróz. Zapakujcie swe manatki, weźcie namiot i pledziki, wynajmiemy jakiś statek i ruszamy do Afryki! Wszyscy na pokład! Rozkaz, doktorze! Wciągnąć trap! Prowadź, jaskółko! Ruszamy w morze! Podnieść kotwicę! Żagle na wiatr! Na pewno każdy z was chciałby choć jeden raz wyruszyć na ogromne morze, gdzie srebrna śpiewa dal, gdzie na kołyskach fal siadają gwiazdy sny i zorze. Stać na rufie lub na dziobie i w słoneczny płynąć blask, płynąć sobie, marzyć sobie, choćby raz, choćby raz. Kurs na przygodę, dzień nam przyjazny wietrze dzień. Kurs na przygodę, to najpiękniejszy rejs. Kurs na przygodę, kurs na przygodę, za burtę wszystkie troski rzuć. Kurs na przygodę, kurs na przygodę, czas nitkę marzeń snuć. Znajomy stary brzeg, i mróz, i deszcz, i śnieg pozostał gdzieś daleko w tyle. Na białych żaglach wiatr piosenkę dla nas gra. Przed nami pięknych wrażeń tyle. Choćby przyszły wielkie szkwały, choćby sztorm roztrzaskał maszt,
nie ulęknie się wspaniały statek nasz. Statek nasz. Tam nie braknie mu swobody. Kłap, kłap. Wlecze się, krokodyl. Jak się macie? Czołem, stary. Studiowałeś geografię? Mapa to jest coś pięknego. Choć i bez niej na dni trafię. Byle tylko się doczekać. Nil to rzeka? Piękna rzeka. Wszystkie piją z niej zwierzęta, gdy się słońce nad nią schyli. Lwy, żyrafy, antylopy i tysiące krokodyli. Nad Nilem jest krokodyli tyle, aż miło się rozejrzeć w krąg. Nad Nilem są kwiaty i motyle i błotka do taplania są. Gdy przyjdzie susza, w błotku śpisz, słoneczko grzeje kark i krzyż, aż nagle pysk otwierasz i w uśmiechu strzeżesz kły. Patrz, jak film się rozpląsał. Dzieci, nie ma smutnej miny. Myślę o mych biednych siostrach. I patrz, patrz tam, delfiny. Co to delfin? Wielka ryba. Sak. Nie bujasz? Daję słowo. Bliski krewny wieloryba. No, no skąd wiesz? Wie się to i o. Hej, delfiny. Hej, hej. Hej, hej. Do Afryki długo jeszcze. Dopłyniecie przed zachodem. Hopla, rzucam wam piłeczkę. Spójrz, jak podskoczyły żwawo. W piłkę grają. Brawo. Brawo. Kłap, kłap, miłe to stworzenia. A przy tym jakie mądre. Wiatr się wzmaga. Do widzenia. Pozdrowienia dla małpiątek! Ziemia! Ziemia, drodzy państwo! Filip się z radości wściekł. Przez lunetę kapitańską, jak na dłoni, widać brzeg. Ziemia! Ziemia! Dopływamy! Gdzie jest czuła? Rzucam płat. Marynarzu, zwijaj żagle. Rzuć kotwicę. Spuszczaj traf! Koniec rejsu! Wysiadamy! Ach, jak pięknie, moi mili! Witaj, raju mądrych patów, zmiennych małp i krokodyli. Jakie palmy! Jaka grota! Czy będziemy w grocie spać? Rysiu, co tam? Ręce do góry. Łapy do góry. Stać. Wpadły na...
nasze sidła zuchy. Obłupimy ich do czysta. Zbójcy, zbójcy, pasi brzuchy. I w paf! Stul dziób, wstrętne papużysko, bo w łeb strzelej po krzyku. Spróbuj złapać mnie, grubasie. I w paf! Zwiało, palią licho. Gadaj, stary, gdzie zapasy? Nie kłam, bo ci zrobię bum. Gdzie zapasy? Gdzie kiełbasy? Gin! Konserwy! Szynka! Rum! A, więc o to panom idzie. Cóż, jak to na wycieczce. Wszystko, co nam pozostało, jest w tej oto walizeczce. Tu? Tu. Tfu! To jakieś proszki. Jeden słony, drugi gorzki. Pudło igieł. Do zastrzyków. Słój syropu, waty, kłąb. Co to? Piny z rozbójników? Same świństwa! Nic na sąd! Żarty! Kpiny! Ktoś ty! Gadaj, bo ci zdmuchnę cylinderek! Jestem doktor medycyny, a tu moi przyjaciele. Małpa? Kundel? I krokodyl? Jest łagodny niczym gołąb. Somber, trzymaj ich na muszce. Tak jest, szefie. Dziwne zo. Rety, sen czy jawa? Niech na okulary chuchnę. Czyżbym widział tam na prawo tłuste prosie i kaczuchnę? Ej, doktorku, odsuń nosie. Tu pomyłki być nie może. Prosie, kaczka. Kaczka, prosię! A, narożen i... Narożen! Klops, bambuła, palcie ogień! Tak jest! Cąbel, celuj wieńców główki! Tak jest! A my pośpiewamy sobie! Tak jest! Wy refreny, ja solówki! Pasi brzuchy, mają brzuchy jak poduchy. Niech się linią chwali śledź. Grunt to pełny brzuszek mieć. Czosnek, cebula, pieprz, majeranek, miam, miam, miam. Czosnek, cebula, dzika papryka, szang. Pasi brzuchy, lubią kruchy i racuchy. Lecz najlepiej wziąć pod nóż, co obrosło gęsto w tłuszcz. Czosnek, cebula, pieprz, majeranek, miam, miam, miam. Czosnek, cebula, dzika papryka, chrzan! Rożen gotów, ogień płonie, brać kaczuchnę, brać prosiaka. Nie pozwolę! Ram-ta-drata, nie, to tu, rety, słonie! Gwałtu, słonie! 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 Skąd się wzięły? Kto nas zdradził? To papuga nie prowadzi. Papużysko? Koniec świata. Ram-ta-drata! Wiać, bo będzie z nami krucho! Biada z bójcom pasi brzuchom! Oj! Hurra! Oj! Oj! Całe szczęście, że zdążyłem. Słoń Bambino, pan pozwoli. Witaj, nasz wybawco drogi. Dzięki ci serdeczne składam. Wzięli zbójcy za was nogi. Znają siłę mego stada. To jest Bamba, moja żona. A to nasze Bambiniotka. O! Już by chyba była po nas, gdyby nie wy. Ach, drobnostka. Drap się na mój grzbiet, doktorze. Taką jazdą nie pogardzę. Ja też mogę. No, bardzo proszę. Ja. I ja. Proszę bardzo. Dźwignę wszystkich bez wysiłku. Z jak największą przyjemnością. Idź do domu, żono Bambo. Sam pokażę drogę gościom. Nie znam tu wszystkie małpie gaje. A ja? Cóż, ty zostajesz ze zmartwienia ledwie zipie. Czas pożegnać się, Filipie. Jeszcze nie, bo będę płakał. Smutno żegnać cię, doktorze. Gdy spotkacie się z małpami, przy leczeniu wam pomogę.
mogę iść za słoniem? Możesz. Hip, hip, hurra! W drogę! W drogę!